Salam teman-teman, beta balik lagi dengan bisik-bisik malam, terutama untuk kamong yang susah tidor, untuk se yang sementara punya beban, sementara punya patah hati, dikhianati. Beta cuma mo bilang bahwa malam ini se harus tidor. Beta tau pasti berat skali. Berat skali untuk bisa tutup mata dan bermimpi di saat katong masih sakit hati, luka masih babasa, dan katong masih terbayang-bayang sosok orang yang sakiti katong. Sementara katong sudah mengorbankan banyak hal, su kasi samua yang katong punya. Kasi waktu, kasi tenaga, kasi materi, bahkan kasi katong pung diri, berkorban. Katong mencintai dia lebih daripada mencintai katong pung diri sandiri. Dan karna itu banyak hal yang akhirnya biking katong sakit. Untuk mo tutup mata, untuk mau sambut besok saja, katong harus lewati malam yang sangat panjang. Malam yang datang seng sandiri. Malam itu datang bawa sepi, bawa kesunyian, yang biking katong terus ingat-ingat setiap kesalahan yang dia biking, setiap dusta yang dia biking par katong dalam diam saat dia sambunyi-sambunyi hianati katong deng orang laeng. Katong akan mengingat dan membayangkan semua, dan itu akan bikin katong sangat terluka dari waktu ke waktu. Setiap jejak kepahitan itu akan taputar di katong pung kapala seperti sementara memutar film, sementara memutar lagu, dan itu berulang-ulang dan biking katong sakit skali. Tapi, ose harus tidur. Ose harus sayang se pung diri sandiri. Caranya adalah berdamai dengan masa lalu. Dan itu tidak gampang, serius, itu tidak gampang betul. Orang bilang melupakan itu gampang. Padahal melupakan itu tidak mungkin, itu sesuatu yang mustahil. Melupakan orang yang sudah terlanjur sentuh katong punya hati, inti jiwa, itu seng mungkin. Yang bisa katong lakukan adalah merelakan. Tapi merelakan itu dia butuh waktu. Merelakan itu berarti berdamai. Berdamai itu berarti menerima kenyataan bahwa dia itu bukan katong punya, bahwa dia bukan katong pung jodoh, bahwa dia diciptakan bukan untuk katong. Berdamai berarti memaafkan diri sendiri, memaafkan orang lain, dia yang menyakiti katong itu, dan benar-benar mengampuni dengan sepenuh hati, supaya katong bisa lega, katong bisa tenang, katong bisa plong, dan katong bisa tidur. Tapi untuk melakukan hal itu juga sama, itu butuh waktu. Usaha-usaha yang bisa katong lakukan adalah berdoa, berdoa secara rutin, mengampuni dia. Ketika ingat dia, ketika terbayang dia pung muka, lewat foto, lewat video, atau bahkan tempat-tempat yang katong datangi secara tidak sengaja, katong harus bisa menghadapi itu supaya katong seng trauma. Karna kalo katong menghindar satu tempat, satu barang, satu kejadian, katong akan tetap trauma dan katong akan ingat dia terus, katong akan takut untuk menghadapi semua kenyataan itu, bahkan dengar dia punya nama, temui dia secara tidak sengaja, itu akan bikin katong sangat sakit. Tetapi kalo katong hadapi, meskipun sakit di awal, tapi katong akan lama-lama bisa menerima semua kenyataan itu dan bangkit berani untuk melanjutkan hidup. Itu salah satu cara yang bisa bantu katong supaya katong bisa tidur juga. Karena tidur itu butuh ketenangan, tidur itu butuh kerelaan, tidur itu mengistirahatkan tubuh, jiwa, dan perasaan. Di mana kalo katong masih gelisah, katong masih belum berdamai, katong masih memikirkan dia, masih membenci dia, masih marah dia, susah untuk katong bisa tidur karna semua kesalahan yang dia bikin itu akan terus terbayang, rasa sakit itu akan terus terbayang, penyesalan itu akan terus terbayang. Untuk bermimpi saja itu sangat susah. Padahal katong harus bisa mengingat bahwa katong pung diri ini berharga sampe di satu titik di mana katong harus sadar bahwa se harus mencintai se pung diri sandiri, baru mencintai orang lain. Mencintai se pung diri dengan cara menjaga se pung kesehatan, kesehatan tubuh, tapi juga kesehatan mental. Karena di saat katong patah hati tu, yang paling gawat adalah ketika katong sakit mental. Itu akan mengganggu semua hal dalam katong pung hidup, mengganggu katong punya rutinitas, mengganggu katong punya impian. Dia mempengaruhi katong punya tujuan hidup. Dan banyak sekali teman-teman yang sampe di level itu melakukan hal-hal yang buruk par dong pung diri. Sebab itu, beta harap se kuat. Dan beta percaya se kuat, se bisa untuk melewati semua ini. Karna patah hati itu harus dalam hidup. Katong harus melewati rasa sakit, patah hati, memaknainya untuk tiba di satu hal yang namanya dewasa. Untuk menjadi dewasa, harganya adalah melewati patah hati. Dan karna itu samua orang akan melewati itu, samua orang akan menjalani itu, baik beta maupun se. Dan ketika itu datang, beta cuma mau bilang par se, tutup mata, sapu-sapu se pung dada, trus bilang, "Beta kuat, beta kuat, beta kuat, beta bisa, beta bisa, beta bisa." Tuhan itu baik, Tuhan itu sangat baik, Tuhan itu sangat baik. Ulangi kata-kata itu sampe se tidor. Samua orang punya proses masing-masing, samua orang punya luka dan patah hatinya sendiri, dan samua orang punya kebangkitannya sendiri. Istirahatkan se pung diri malam ini, dan bangun besok pagi dengan rasa syukur, lalu jalani se punya hidup. Karna ose bisa melakukan hal-hal yang ajaib ketika ose berhasil melewati satu malam penuh dengan patah hati. Setelah se mengampuni, ose akan menjadi orang yang paling kuat di dunia ini. Selamat tidur, selamat beristirahat. Besok beta akan balik lagi dengan bisik-bisik malam yang lain. Amato.